Kadeira roda iha Hospital Nasionál Guido Valadares, liuliu Departamentu Diagnóstiku, sei limitadu enkuantu pasiente barak presiza tebes ida-ne'e. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Bidau, iha segunda-feira, loron 25 fulan Agostu tinan ne'e. Vidal dehan, iha sala balun iha Departamentu Diagnóstiku, kadeira roda limitadu tebes, enkuantu pasiente barak presiza kadeira roda. No kadeira roda ne'ebé daudaun ne'e iha hamutuk 40 resin, maibé balun roda kuak, no balun fali parafuzu mak aat. Ba pasiente ne'ebé mak ain tohar, sira presiza tebes ba kadeira roda, maibé balun ne'ebé la'o di'ak uitoan, husu tulun ba família sira atu fasilita. Iha Hospital Nasionál, iha sala balu iha, mas sala balu númeru ne'e limitadu. Kuandu pasiente sira ne'ebé mak presiza duni, ne'e mak provide ba sira. Mas kuandu ida ne'ebé mak hanesan bele la'o uitoan ba hariis-fatin, ne'e husu família sira-nia ajuda para família bele akompaña. Ami rekoñese númeru, em termos de númeru ne'e, kadeira roda iha Hospital Nasionál bazeia ba dadus ne'ebé mak iha por volta de 40 e tal de'it, 40 resin, 40 e tal de'it, mas balu iha avaria ona, sei roda mak kuak, balu ne'e parafuzu aat, ne'ebé sira sei hadi'a hela. Mas em termos de númeru, seidauk bele satisfás hotu ema hotu-hotu nia nesesidade. Kuandu ida ne'ebé mak presiza, ne'e hanesan tohar sira-ne'e atu la'o bele naran saida ne'e sira bele uza. Ou ida ne'ebé mak labele la'o duni, ne'e presiza duni kadeira roda, bele provide ba sira. Mas ida ne'ebé mak família ajuda, ne'e husu komprensaun husi família sira atu nune'e família sira mós bele fasilita. Tanba númeru ne'e ami esforsu hela para atu halo kompras tan, mas atualmente ami rekoñese katak númeru ne'e presiza aumenta duni em termos de kadeira roda. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.